Аԥсны иҟоу 155 школ зегьы рҭагылазаашьақәа еиԥшым. Џьара школтә маҭәахәқәа рыла еиқәшәазар, даҽаџьара урҭ рҭагылазаашьа ҽеим, мамзаргьы аибашьра аахыс ирымԥсахыц. Убас Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭеи Аԥсны Ахада иахь иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, атәыла ахада ифонд аҟынтәи ашколтә маҭәахәқәа раахәара иазоужьын 7 миллион мааҭ рҟынӡа аԥара. Даара гәахәарыла иҳадаҳкылоит, абри атәыла ахада мап ацәымккәа ашколқәа иҟарҵаз аҳәара наигӡеит. Ҳаргьы, иҭабуп ҳәа иаҳәаны, ҳхәыҷқәагьы иҵегьы еиқәцаракрыла рымаҭәахә иазныҟәаларатә еиԥш имҩақәҵаны ирзаҳшоит. Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳчақәа ирзархәоит ҩеихагылак змоу акаруаҭқәеи ацәарҭамаҭәеи, иара убас апартақәеи атәарҭақәеи рзаахәоуп еиҳарак зҭагылазаашьа уадаҩу ашколқәа. Араионқәа рҵараҟәшақәа реиҳабацәа ишьақәдыргылаз асиа инақәыршәаны, зықьҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ирзаагоуп ашколтә маҭәахәқәа. Аҵара асистема знапы алаку ҳзыҳәан даараӡа ицхыраара дууп. Абас еиԥш ацхыраара ҵыԥхгьы, Рауль Џьумка-иԥа иара ифонд, Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи ацхыраара ҟаҵаны иаҳзааихәахьан, уи нас рхыԥхьаӡара иахьа заҟа ҳамоу аасҭа еиҵан, ишаны араионқәа рахь ираҳҭахьан. Иахьа сара сгәы иаанагоит, уажәтәи аамҭа азыҳәан иҳамоу аҭахрақәа иханарҭәаауеит ҳәа. Иааганы ишьҭоу ашколтә маҭәахәқәа рыбжаҵәахуп аминистрра ахыбраҿ, иаанхаз шьҭоуп Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭаҿы. Ашколқәа рымаҭәахәқәа рыҭара иалагахьеит уажәнатә, ааигәа Очамчыра араион аҟынтәи иааны ирзалхыз амаҭәахәқәа ргеит. Изыхәҭоу ашколқәа зегьы аҵарашықәс ҿыц аламҭалазы апартақәеи атәарҭақәеи рыла еиқәыршәахоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.